Bueno, veamos el siguiente diagnóstico. Nissan 2007 4.0. Tremenda máquina, 4.0. Estos motores ya no hacen ya. El problema es, el cliente dice, ya me van cambiando 3 compresores y el problema persiste. Es ahí la importancia de la hipotenusa, vea usted. Por eso, pida una garantía en el trabajo. Si queda algo malo, pues usted regresa el carro, se lo checan y listo. Pero si usted lleva su vehículo, que se lo arreglen y el problema está ahí y lo lleva de regreso y no se lo quieren arreglar, entonces ahí está el gran problema. Vea usted. Entonces aquí me traen a mí el vehículo, ¿verdad? Me dice, mira, Toño, este carro tiene más de una semana de estar aquí conmigo. El problema es, como estamos ocupados, vamos despacio. Arránquela, por favor. Música para sus oídos. Ponga atención. Ahí está todo bien. Ahí está el problema. Al encender el aire, ahí está el problema. Dele. Usted escucha ese sonido. Siéntalo. No le da escalofríos. Pensar que usted lleve su vehículo a arreglar el aire acondicionado y le quede con ese problema. Vea usted. Entonces el problema aquí nosotros lo estamos detectando en el compresor. Apáguelo. ¿Qué es lo que pasa? A veces hay compresores que no traen aceite. Entonces usted tiene que echarle aceite adentro al compresor. Girar la polea 10 a la derecha y 10 a la izquierda. Porque si no va a tener ese mismo problema. Aquí hay una posibilidad al 100% que el problema ese es del compresor. Entonces acá vamos a revisar lo que es lo que pasa. Entonces le vamos a llamar al cliente y decirle, mira, aquí tenés el problema. 240-354-8897. Mi carro está haciendo un gran ruidazo cuando pongo el aire acondicionado. Y no tira aire frío, ¿eh? Y no tira aire frío. Vea usted, ¿qué piensa usted? Comente, opine. Si usted tiene ese problema, pues visíteme aquí en la 5010 Garrett Avenue, West Maryland. O te puedes comunicar al 240-354-8897. 240-354-8897.